Болган зады он айгалы бүтөрлік барган. Тоғыстарын маңнан ыстыға барган, қызылдардаға читтан пүдірік бірегізе. На олған садын азырға кел барганар, Ағбан Горотың базы Николай Булакин базы, Хакасия базыны орын жазы Владимир Крафт. Ал жыларыны воспитателер, палылар шылық ұдырланар. Бұл олған садын зар 340 бала жүрер. Оларынан 300-ке жаған кізі доғанар. Бірай 14 группа болар. Кыжастан 7 жасқа жетірі. Оға жапсықы бар. Мұндай группа шибірге безер балы хакас тілін үгірінерлер. Меге предложили группа, тадыр группа. Мұнды садик толы 2 группа. И как бы біз мұнды тұмчасы хады воспитательного тоже ол тадыр. И нянечка в столу пар, младший воспитатель тоже тадыр. И как бы послала заявление, поставил бухонар, и уже начинаем послужить бухонара. Мы сам разрабатывать лучше с ней программу, это дыртелен, что ной мандар будет ходить, ходы занятия лырпыс, палырны ходы не мыдыс. И культура хакаси, ной мандар кши, пысану прай палырга будем внедрять, еще в тех, чтобы лыр пельгынары пыстын хакаси. Ағбын Горовтың базы Николай Булакин пүдіргізілерін алқыстап, арластап пішіктер шетірген. Владимир Крафт бұл олған учрежденізіне 9 керен апаржан сертификат шетірген. Добрыня олған сады оға шарық, шылық. Мұнда балыларға, үгірінерге, дананарға прай оңдайлар бар. Олы ал жыларыны тура істінде алшөріп, шұртас оңдайларынан таныстышалар. Мұнда спорттан айғыс жаңызал бар, психолог тоғынжан өнердің кабинет. Юрчи захожен к шезну по садикси и палыр, к шелыр группа за и даже и взехан мишелыр на нога. Ағбын город үскенің үсе. По жылды анын шықтақ жыларының саны 1-3 тон маңа шет барар. Олық тұсты, палылыр саны шылзай қозылғаны қосылша. 2015 жылда біздің республикада 8 маңа жағын палы дөрен. Оларға керек мұндық садиктер. Добрыня олған сады, бүдірілген федеральный ақша. Ол 6-15 миллион салковый. Республика бюджетінің ақша бозылған, город болысқан. Әдей 145 миллион ақша, мұндық сәлек олған сады бүдіріліп барды.